Jugal bhai, sadhu sangho koro saro roso, mini piya gai, prem laga guru charanone, mone shanti nai, tarapati bekol roho, koso piya ghor jai, darshan rase nita nita laho, gahe mon thir tai, suraj chare akash mein, kore shabd bilasa, dam dam nirakhata chale, pave nishi ghor basa, yeh asha mere mon koshe, rahe chit udasa, binay suno kripa koro, nij charan nibasa, tum bin koi samrath nahi, jase mago dhana, prem dhar barkha koro, khulo amrit khana, Deen Dayal daya koro, mere samrath swami, sukar karo ga utaraho, nit radhar swami, tum bin koi samrath nahi, jase mago dhana, prem dhar barkha koro, khulo amrit khana, Deen Dayal daya koro, mere samrath swami, sukar karo ga utaraho, nit radhar swami, sukar karo ga utaraho, nit radhar swami. Bar bar kor jur kor, sabinay koro upokar, sadhu sangho mohi deo nito, porom guru data, kripa sindhu samrath purush, adi anadi apar, radhar swami porom pitu, main tum sada adhar, bar bar bol jao, tan man uran charan par, kya mukh le main gao, mehar kori jas kripa koro, dhanyo dhanyo Gurudev, daya sindhu purun dhani, nit karo tum seva, achal bhakti mohi deo, deen adeen natha, hath bahar tum aan karo, ab rakho nit sadh, Deen Dayal kripa nidhi, kam krodh mad lobh, sab bidh avgun har mein, Prabhu rakho meri laj, tum dare ab main para, Radhar Swami Guru Samrath, tum bin avar na dusra, ab karo daya par tapas, tum dare tu bilomb keo, daya karo meri saiya, deo prem ki dhar, dukh sukh kuch baapi nahi, so te sab utpar, daya karo meri saiya, deo prem ki dhar, dukh sukh kuch baapi nahi, so te sab utpar, bar bar kor jur kor, sabinay karo upokar, sadhu sangho mohi deo nito, porom guru data, sadhu sangho mohi deo nito, porom pita dhata. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Deva Maheshwara, Guru Deva Param Brahma, Tasmai Shri Gurave Namah. Akhanda mandalakaram vyaktam yena characharam, tatpadam darshidam yena tasmai Shri Gurave Namah. Ajnanatimirandhasya jnananjanashalakaya, chakshurunmilitam yena tasmai Shri Gurave Namah. Sthabaram jangamam vyaktam yena krishna characharam, tatpadam darshidam yena tasmai Shri Gurave Namah. Chidrupena parivyaktam trilokam characharam, tatpadam darshidam yena tasmai Shri Gurave Namah. Na guradikam satyam, na guradikam tapo, tattva-jnanam param nasti, tasmai Shri Gurave Namah. Mannatham Shri Jagannatham, Maniguru Shri Jagadguru, Madatma sarvabhutatma tasmai Shri Gurave Namah. Guradiranadir Jai Guru Brahma Daivatam Guru Pratham Nasti Tasmai Shri Gurave Namah. Brahmanandam Param Sukhadam Kevalam Jnanamurtim Dvandatitam Gabana Sadrisya Tattvam Sadhivasam. Ekam Nityam Vimalam Sarvadi Sakshibhutam Bhavatitam Trigunahitam Sadguru Tam Namami. Sadguru Tam Namami. Sadguru Tam Namami. Joy Guru, chini bukhuk Amri Debbarma, chwngno Thakurni bini prarthana khlai khwnarikha. Hwnkhe bini je asa akankha twiwi bo tini satsongo rimani puron wngthung, sopol wngthung, hamthung, ang Thakurni thani bini nukhungni hamarini bagwi Thakurni thani khulumjago. Hwnkhe Joy Guru, wngkha chini ani kwthar satsongoni man gwnang, borom gwnang Purohit dada, Sotoranjan dada no ang oi horjao line o da phaikha, Joy Guru. Dada, dada line o da phaikha. Bumung tong bole. Bobo ayang. List o bumung tong bole. List o mung tongo. Bo ha hapkha naile. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru dada, Joy Guru. Dada. Yang paigra pai hap chuan do tayusa. Hwnkhe o tong prarthana paikha ta tabo. List mote chalogwi thangra di, Joy Guru. Acha dada, Joy Guru. Joy Guru. Ao, ang ani Purohit dada no khulumjao, o adesh rikha ana, chalok thana bagwi list onusare, gai chwng tabuk, chwng prarthana paimani se dige tabuk, hwnkhe kono tabuk boi sot onusaron gronto rok pori khwna rinai, prothom pori khwna rinai kono. O, nam den khaiya ko. O, acha, sorry, bul. Hwnkhe chwng tabuk chini jara tini satsongo rinai rok, tai riya rok, tai sara biswabasini hamarini bagwi chwng tabuk 3 minute nam khlai lainai. Joy Guru. Joy Guru. Bonde Purushottam. Aw, chwng tabuk nam khlai laibaikha. Hingkai tabuk chwng Sot Grontadi porina digi thanglainai. Hingkai ang Sot Gronto porinani age tabuk Thakurno ma khulumjao, maya gwnang Thakurni yakung ani khulumung yapharo. Poroma Radha Jagat Janani Boromani yakungo khulumung yapharo. Pujjo Padok Borda, Pujjo Padok Acharya Dev Dada, Pujjo Padok Babai Dada, Pujjo Padok Obin Dada, bongni Ratul Charan ani sotokoti pranam. Hingkai tai kwthar satsongo ni purohitno khulumung yapharo, tai jotto okra chakra ani maphani soman. Hingkai jotto ani sakchwlai, ani chwlai kusu, jottono Joy Guru janobai tabuk chwng Sot Gronto porina digi thanglainai. Jono tabuk prothom Sotonusoron pori khwnarinai Dipok Debbarma, Agor Bengali ebong Kokborok Sotonusoron. Babu line o tongo na ble? Joy Guru mama, line o no. Pori di. Jotono Joy Guru, thani ang Thakurni swijak Sotonusoron, ang Bangla bai porinai. বরং হৃদয়ের একান্ত তত লোকের যথা সর্বস্বের অধীশ্বর হবে। সাধু মানে জাদুকর নয়কো, nisura seleng tongmung ya. Abole khapang de yokjak swk jeswk borokni hamari naikolano jolimung ya. Abole tang phunukmaya, abole bai kwbak laima se. Toklai chwngno Thakurni Kokborok poriri khwnarima bagwi ani babu Dipokno hamari rio. Bini nukhungni hamarini bagwi bo mung yapharjao. Joy Guru. Haino hai tabuk chwngno English Sotanu. English version pori khwnarinai ang. To be humble does not mean to play, does not imply eagerness. Rather, it expectation of the heart, self opposite. The more you become the master of all they have. To be spirited does not mean to be in a fury. Rather, it is, no? Joy Guru, belai belai hambai. Chini Swarup Debbarma no nai chwng tabuk tei kaisa nari niti, Thakurni nari niti pori khwnarinai chini. Joy Guru, pori dani bagwi ang nini hamari, nini nukhungni hamarini bagwi. পালন করো, তাকে বিপাককে এড়িয়ে চলো। শঙ্কাকুল হতে হবে কমই। বাণী সংখ্যা 16। স্বস্তি, স্বস্তি, স্বস্তি। Belai belai hambai khwnatok kwlai chwngno tini sasto rima bagwi, chini bisongna bagwi ang Thakur thani ani khulumgo. Haikai chwng tabuk Sot Gronto rok pori khwnaribaikha, chwng tabuk rwchapmung pandao thanai, o phake dia. Hello, Bisu. Hello. Tongkha bini tini alochona tongo, thaiching jogajog khlai naila. Ojai, ani bo kisa disturb wng tini sai maliya. Abono onek borok habya wng tongkha, matro 34 jon se. Kuno disturb se wng. A link o hap de, aro no ang bo man tongmani. Abo Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru dara. Sung hoi nai di. Hingke ang tabuk to yo gronto porimani rok paikha ba, ang tei phano ani kwthar satsangoni purohitno ma sunghona nango. Dada, khaman tongo, ongko list moto chalok thani hinai bini bo ayang phaisingo satsang gan tongma bai. Eke thik ase, hingke chwng ma chalok lai thangsinai tabuk. Dada no jokhone maya somoi ni digi bo chwng ma lokho narugo. Eke chwngno tabuk prothom tini kwthar satsangoni rwchabwi khwnarinai Yong Arun Debbarma, Korbuk hoite. Yong nwng line o da tong? Hello? Arun? Arun line o da tong? Oron laina. Tam no sunuk ya ble. Hai khe. Ble. Ha? Bini mung se nukya ta buini bai hapno. Yasa khamung kok bo yasa. Kai chwng to aswk somoi to naisingwi tongmangla ano to wngkha chini purohit bo sai rijak list ni onno salok thanani hinkhe chwng tabuk ditiyo phaisingo ma baharnai bono ulo ma rinai ta. Hinkhe tabuk chwngno rwchabwi khwna rinai abo bo ani yong Gira Debbarma, Abhoynagar Agartala yong. Joy Guru. Joy Guru, rwchabdi yong. Joy Guru. O doyal ringhorkha do, sabo nogo tongmannai, sabo nogo tongmannai. O doyal ringhorkha do, sabo nogo tongmannai, sabo nogo tongmannai, sabo nogo tongmannai, sabo nogo tongmannai. Kha hamya khibi riwi, bini mung sabo khwnai, phaibaidi jora paithangnai. Kha hamya khibi riwi, bini mung sabo khwnai, phaibaidi jora paithangnai. Bikha romwi thonwi himnai, bigrani yak kaknai nwng, bigra yak kaknai. Bikha romwi thonwi himnai, bigrani yak kaknai nwng, bigra yak kaknai. O doyal ringhorkha do, sabo nogo tongmannai, sabo nogo tongmannai. O doyal ringhorkha do, sabo nogo tongmannai, sabo nogo tongmannai, sabo nogo tongmannai, sabo nogo tongmannai. Tongmung kahamno rwngwi, tong hamya khibi riwi, ninangdi tongthok lilago. Tongmung kahamno rwngwi, tong hamya khibi riwi, ninangdi tongthok lilago. Hamjakma twi hamjaklaima, rangchakni watwi wao, rangchakni watwi wao. Hamjakma twi hamjaklaima, rangchakni watwi wao, rangchakni watwi wao. O doyal ringhorkha do, sabo nogo tongmannai, sabo nogo tongmannai. O doyal ringhorkha do, sabo nogo tongmannai, sabo nogo tongmannai, sabo nogo tongmannai, sabo nogo tongmannai. Tongmung swlai ma tong, pohorno huiwi tonwi, mokolnai ereng dujakma. Tongmung khwlai ma tong, pohorno huiwi tonwi, mokolnai ereng dujakma. Bachadi ago khimdi, tharima chati chwngsakha, tharima chati chwngsakha. Bachadi ago khimdi, tharima chati chwngsakha, tharima chati chwngsakha, tharima chati chwngsakha, tharima chati chwngsakha. O doyal ringhorkha do, sabo nogo tongmannai, sabo nogo tongmannai. O doyal ringhorkha do, sabo nogo tongmannai, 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 sabo nogo tongmannai. Joy Guru. Bah. Eto khorang kwtwi bai rwchap khwnarikha. Omo twi khorang kwtwi rok kwbangma teibo tongna, o phai rokno huijagwi tongma hai kwlai tongbaikha. Omo rwchapmani eto khwnatokha. Ang twibo khwnatokjakbaikha abo jotono. Ang obo bagwi nini hamari, nini nukhungni joto hamarini bagwi ang Thakur thani ani khulumung yapharjao. Joy Guru, belai belai hambai. Hwnkhe no haino hai chwng tabuk tei kaisa chini yong bwsani gan khwnalainai. Bini bumung wngkha Diya Debbarma, Sidai East Quarter o tongo bo. Chwrai bwsa te. Yong, nwng line o da tong? Joy Guru yong, line o tongo. Joy Guru ma, rwchap di. Jotono no Joy Guru. Deen Dayal Thakur Data Dayal Mere, Piya Param Guru Param Aadhaar Mere. Deen Dayal Thakur Data Dayal Mere, Piya Param Guru Param Aadhaar Mere. मालिक शरण में तेरे, तारन पीरन भी आए। मालिक शरण में तेरे, तारन पीरन भी आए। जीवन पथ पर केवल सेवक मुझको बनाए। इष्ट सेवा इष्ट कर्म सत्य धर्म आधार मेरे। इष्ट सेवा इष्ट कर्म सत्य धर्म आधार मेरे। दीन दयाल ठाकुर दाता दयाल मेरे, पिया परम गुरु परम आधार मेरे। दीनहीन दास तेरा भक्ति निष्ठा बढ़ाओ। दीनहीन दास तेरा भक्ति निष्ठा बढ़ाओ। सदगुरु तुम हो समरथ, सदगुरु तुम हो समरथ, प्राणन शक्ति जगाओ। पुराण पुरुष दर्द प्राण मूर्ति इष्टाधार मेरे। पुराण पुरुष दर्द प्राण मूर्ति इष्टाधार मेरे। दीन दयाल ठाकुर दाता दयाल मेरे, पिया परम गुरु परम आधार मेरे। पुरुषोत्तम जीवन नाथ परम प्रेमी शुभ भर श्री। पुरुषोत्तम जीवन नाथ परम प्रेमी शुभ भर श्री। शासन है विधि विधान, शासन है विधि विधान, परम दयाल समदर्शी। ईश्वर प्रतीक गुरु प्रीति मोघर प्राणाधार। ईश्वर प्रतीक गुरु प्रीति मोघर प्राणाधार। दीन दयाल ठाकुर दाता दयाल मेरे, पिया परम गुरु परम आधार मेरे। दीन दयाल ठाकुर दाता दयाल मेरे, पिया परम गुरु परम आधार मेरे। दीन दयाल ठाकुर दाता दयाल मेरे, पिया परम गुरु परम आधार मेरे। Joy Guru Yong. Joy Guru Yong bwsa. Ba, ang khai khwnai mansi tongna bo chwng sio. Yango kok sanani pogoi si thangna nai tongkha. Nwng o boyoso amo hai kwlai chwngno rwchabwi Thakurno lobwi rwchapmani eto sundor khwnatokha. Nwng angkoni holongni ayuk manthung, twibungni ayuk manwi tongthung. Nwng hai bwsa ni buma buphasong donno, hingkai nini hamari, nini nukhungni hamari ni bagwi bo Thakur thani ang khulumjao. Teibo poroborti dino chwngno kaham kaham wngtwi gan rok tubui khwnarina wngthung. Joy Guru. Hingke haino hai chwng tabuk teisa chini raida onusare aguk thanglaina nangnai. Tabuk teisa chwngno rwchabwi khwnarinai yong AD Nogorni Biswajit Debbarma bo tabuk rwchap khwnarinai. Yong. Yong. Oh, Joy Guru yong. Joy Guru. Rwchapdi. Joy Guru. তোমাকে যখন মনে পড়ে, ধরা মনে হয় জনহীন। তোমাকে যখন মনে পড়ে, ধরা মনে হয় জনহীন। তুমি আছো আর আমি আছি, প্রভু তুমি আছো আর আমি আছি, বাকি সব তোমাতে বিলীন। ধরা মনে হয় জনহীন। তোমাকে যখন মনে পড়ে, ধরা মনে হয় জনহীন। ও কি জাদু যে করেছো আমায়, তোমাকে ভেবে ভেবে হায়, কোথাও হতে বেলা বয়ে যায়। কি জাদু যে করেছো আমায়, তোমাকে ভেবে ভেবে হায়, কোথাও হতে বেলা বয়ে যায়। তুমি আছো, তুমি যে গো আছো, তুমি আছো, তুমি যে গো আছো, তাই মনে বাজে চিরদিন। ধরা মনে হয় জনহীন। তোমাকে যখন মনে পড়ে, ধরা মনে হয় জনহীন। বুঝি না এ কেমন খেলা, সুন্দর নিয়ে আমাকে খেলিস সারাটি বেলা। বুঝি না এ কেমন খেলা, সুন্দর নিয়ে আমাকে খেলিস সারাটি বেলা। আজ আকাশ বাতাস ছায়া আলো, সব কিছু লাগে গো ভালো। আজ আকাশ বাতাস ছায়া আলো, সব কিছু লাগে গো ভালো। তবু তোমার হাসি দোলাতে, তবু তোমার হাসি দোলাতে, আজ ত্রিভুবন হলো অমলিন। ধরা মনে হয় জনহীন। তোমাকে যখন মনে পড়ে, ধরা মনে হয় জনহীন। তোমাকে যখন মনে পড়ে, ধরা মনে হয় জনহীন। Joy Guru, dhonno. Paikha yong. তোমাকে যখন মনে পড়ে, ধরা মনে হয় জনহীন। Bah, koto sundor rwchapkha ani yong tini. Abo chini Acharya Devni swijak gan abo khub khwnatokha yong. Nini gan khorang kwtwi bai khwnamani bagwi nini hamari, nini nukhungni hamari ni bagwi ang Thakur thani khulumjao, teibo nwng poroborti din rogo teibo gan rok chwngno khwnarina wngthung. Joy Guru yong. Hwnkhe chwng haino hai tabuk teisa rwchapmung khwnalainai. Chini Rumai, Rumai Debbarma yong, Samuli Bazar quarter hoite. Yong tongna bwla line o Rumai. Hello. Rumai. Rumai da tong line o? Hello? Hello? Hello, Rumai da tong? Hello? Hello, Rumai Yong? Hello? Bisu bo line o kwrwi na na? Hello? Acha, phone khlaikha, phone khlaikha, phone khlaikha, khlai tongkha sindongni. Acha, chwng to last gan to khwna lainai chini bai Puspon thani, hwnkhe bono ringwi thangkhai bo wngliya ta tabuk. Hwnkhe ang tei kisa, 1 minute opekha khlainai. Joy Guru. Joy Guru, bo tamo khe khorang khnaya hinwi se sable. Hwnkhe aboni pora next pora je chalok thangdi. Oi, wngkha, Arun pha phaikha line o. Hello. Hello, Arun da phaikha line o. Hello, Yong, Joy Guru. Acha, nwng rwchapdi. Joy Guru, Yong, Joy Guru. Rwchapdi. Acha, acha, thik ase. Joy Guru. Joy Guru. He Purushottom, maya gwnang Thakur, chini khulumung yachakdi, chini khulumung yachakdi. He Purushottom, maya gwnang Thakur, chini khulumung yachakdi. Chini khulumung yachakdi, nini yakung tola chwng joto milikha, nono surinani bagwi nini yakung tola chwng joto milikha, nono surinani bagwi. He Purushottom, maya gwnang Thakur. Nono suri khele kha tongthogo, nini bumung na khele mani pogo. Nono suri khele kha tongthogo, nini bumung na khele mani pogo. Nini bumung na khele mani pogo. Nini kaham kothoma belai khwnatokma. Nini kaham kothoma belai khwnatokma. Ha sakao nwng tini kwlangkha. He Purushottom, maya gwnang Thakur, chini khulumung yachakdi, chini khulumung yachakdi. Bigrasani thani nwng se mwtai, joto borokno nwng le baksa khe himdi kha. Bigrasani thani nwng se mwtai, joto borokno nwng le baksa khe himdi kha. Joto borokno nwng le baksa khe himdi kha. Joto borokno nwng le baksa khe himdi kha. Tobo nini kha kwthar salo hamya sakno pogriwi, gyan kwrwi borokno nwng le gyan rikha. Tobo nini kha kwthar salo hamya sakno pogriwi, Gyan kwrwi borokno nwng le gyan rikha. He Purusutomo maya gwnang Thakur, chini khulumung yachakdi, chini khulumung yachakdi. Joy Guru yong. Joy Guru paikha yong. Joy Guru. Belai belai hambai. Yongno nwng nini hamari, nini nukhungni hamari ni bagwi ang Thakur thani khulumjago. Nwng teibo poroborti din rogo chwngno kaham kaham khlaiwi gan rok swrwngwi rwchabwi khwnarina wngthung. Joy Guru. Hwnkhe tabuk chwng Joy Guru, yong ang sokpaikha. Joy Guru phaikha. O Doyal ringhokha do, sabo nogo tongmanai, sabo nogo tongmanai. O Doyal ringhokha do, sabo nogo tongmanai, sabo nogo tongmanai. Kha hamya khibi riwi, bini mung sabo khunai, phaibaidi jora pai thangnai. Kha hamya khibi riwi, bini mung sabo khunai, phaibaidi jora pai thangnai. Dikha romwi thonwi himnai. Bigrani yakaknai nwng, bigra yakaknai. Dikha romwi thonwi himnai. Bigrani yakaknai nwng, bigra yakaknai. O Doyal ringhokha do. Sabo nogo tongmanai, sabo nogo tongmanai. O Doyal ringhokha do. Sabo nogo tongmanai, sabo nogo tongmanai. Tongmung kaham no rwgwi, tong hamya khibi riwi, ninangdi tongthok lilao. Tongmung kaham no rwgwi, tong hamya khibi riwi, ninangdi tongthok lilao. Hamjaklai twi hamjaklaima, rangchakni watwi wao, rangchakni watwi wao. Hamjaklai twi hamjaklaima, rangchakni watwi wao, rangchakni watwi wao. O Doyal ringhokha do, sabo nogo tongmanai, sabo nogo tongmanai. O Doyal ringhokha do, sabo nogo tongmanai, sabo nogo tongmanai. Tamo nwng kwlai ma tong, pohorno hui toni, mokolnai ereng dujangma. Tamo nwng kwlai ma tong, pohorno hui toni, mokolnai ereng dujakma. Bachadi yago khimdi. Tharima chati chwngsaka, tharima chati chwngsaka, bachadi yago khimdi. Tharima chati chwngsaka, tharima chati chwngsaka. O Doyal ringhokha do. Sabo nogo tongmanai, sabo nogo tongmanai. O Doyal ringhokha do, sabo nogo tongmanai, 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 sabo nogo tongmanai. Joy Guru. Joy Guru, belai belai khwnatokha yong tini Rumai rwchap thakurno rwchabwi khwnarimani, chwngbo khwnakha kaham bini khorang bai, khorang kwtwi bai rwchapmani. Ang bini hamari, bini nukhungni hamarini bagwi thakurni thani surijao. Haino haino chwngno ulo ulo teibo rwchabwi khwnarina wngthung, Joy Guru. Yong Puitu, thik ase, Yong Puitu, ang acha bujikha yong. Joy Guru. Tei tabuk chwngno last, chwngno kirton khlai khwnarinai ani bai, bai Pushpa Manjuri Agartala hoite bo rwchabwi khwnarinai tabuk kirton. Bai, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Rwchabdi bai. Joy. Joy Guru, tini salo jorani online satsongo tongnai rokno jotono no ani khapangni Joy Guru yapharwi ang ta kaisa gan chesta khlaiyan. Joy Guru baino aswk umor chakra bai o boyoso chwngno aswk thakuno logwi khwnarimani khorang kwtwi bai bini gan khwnawi chwngbo khub khwnathokjakha. Ani bai teibo ayuk kolok wngwi tongthung, teibo chwngno poroborti dinrogo gan bo khwnarina wngthung. Ang baini hamari, bini nukhungni hamarini bagwi bo ang thakun thani ani khulumung yapharjao. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru dada. Hingke chwng tabuk chini rwchapmung pandarok paikha, chwng tabuk thangnai chini isto prosongo khlainani. Hingke isto prosongo khlainani age ang ani tini kwtharni sotsongoni borom gwnang boyojesto dada da kotor ang mo purohitno koi horjao dada, chwng tabuk dada isto prosongo thang mankha dada. Hello dada. Hello. Purohit dada. Hello. Hello dada. Haising si nukma bwlang dara no, Sotto da no. Wngkha de, arambo khai di, Sotto da. Hello, hello. Joy Guru, khe khna khe? Tao, khna ka dada, hwnkhe chwng tao stop prosongo thanglai mankha. Thang di, him di tho. Joy Guru. Joy Guru, dada no. Hwnkhe chwngno tabuk stop prosongo khlai khna rinai Omulyo dada. Totong dada. Joy Guru. Joy Guru dada, nini stop prosongo arambo khlai di dada. Joy Guru. Oh. Clear no khna na ble? Ekbare poriskar. Acha, acha. Maya gwnang Thakur, Porom Aradhya Jagat Janani, Porom Pujyapad Sri Sri Borba, Porom Pujyapad Acharya Smriti Dada, Porom Pujyapad Sri Sri Babai Dada, Porom Pujyapad Sri Sri Obin Dada, jottoni chorono ani khani khulum yachagwi tei Thakur barani jotono oro tongdi nang, jotono chorono nang. Tei tini o sanajani kwthar satsongo jora manjak tongnai. Ritwik mwtai, Rujjo bai, okra chakra, cherai khlai, ma song, jotono no ani khani khulumani yapharo. Joy Guru. Isto prosongo to daily daily no job sohoj satsongo khlai tongo daily no. Isto prosongo tongo. Hingke isto prosongo to tamno sanai tei jotono Thakurni kumani kayo mamaya kom bisi. Kogono, ano jokhon tini Thakurni kok sana nai sujug rijak, jokhon ekta kok sana chesta khlaiya. Hingke puilano sana muchungo Thakur bari, thanchini Thakur je sai kwlangmani je Acharya poromporai cholinani hwnwi. Thakurni pore Borda, Bordani pore Acharya dada, Babai dada, tarpore Obin dada. Pita putro lila, Acharya porompora jebhabe cholinani sai kwlang. Thik temoni bhabe no chwng nugwi tongo. Je hoi kheno choli tongo. Thakur jottoni bisingo no tongo, tabuk bo tongo. Chwng bono mokol bai nukya phano. Bini jotoni bisingo no bo tongmani, bo chwng tabuk onubhob khlai mano. Je thik todrom no, tabuk je Babai dani bwsla Obin dada. Bini bisingo bo chwng kisi kisi tabuk bo tabuk proman manwi tongo. Ibo abo jinis no ang tabuk kisa ekta ghotona ghoti thangmani Obin dada no twi abo ang share khlaima tongo. Ai, chini ekjon guru bai pori pass aka khaijak, BA TA complete khaijak, chakri maya. Hinjak, bui bai hinjaka je Thakur bari thangwi nibedan khlai khe bui baksa twi chakri rok man hwnwi. Nwng bo thangnai. Bini age o borok bo waisa bo thaya, Thakur bari thaya. Kwtal ta bo. Hingke Thakur bari koyek bar thangjak borok. Bini bayap no masa rom yak bo guide hisabe thangkha. Thangwi yak bo manasik khaima tongo tamo, ei je Babai dano malai ya koi. Babai dani kok bai ma chakri ma khai. Puila maso je beton manmani. Abo jotono ang Babai no yapharwi. Abo ni bo tongwi no tongkha. Hingke Babai dada nibedan khaya pore. Babai dada kono bimuk khaya khe. He, jebo ya khairokmani, nwng mannai chakri mannai, mannai, bas, manwi rikha. Hwnkhe chakri mani puila masni beton manwi no bo Deoghar thangkha, thangwi o rang twlangwi Babai dada no rinani. Je Babai dada ni nok phaisingno thangwi tongo. Aphuru o bini dada cherai kubu. Lama malai rikha. O borok kwnwino o bini dada lama o tamo khai tongo, thangwi tongo. Ni borok thangkha, "Norok borok thangnai?" Hwnkhe Babai dada nogo thangwi Babai dada mai ha. Hwnkhe nwng Babai dada to nogo kwrwi. Ye biyang thang, hwnkhe biyang sai baire thango. Hwnkhe chwng to tini se malaina thangmani bo bai. Thik ase, norok malai thani tini phaiya khe, tini tongdi, tongwi narok to malai thani. Malai ta thani kintu wng phairi khe. Hwnkhe o dino to tongkha. Tongwi upai bo kwrwi. Taibo thangwi manbo. Hwnkhe o dino phai, ten dino bo phailiya. Hwnkhe ten dino bo tongna nangnai. Hwnkhe o je dada, je chakri kwtal mannai, bo khe bo mane jaya tamo. Ang oro Babai dada buphuru phaino phailiya. Hwnkhe Babai dada no malai thangmani masing hwnkhe koyek din ekta para ki hwnmano. Hwnkhe ang thangmani jaga ni chakri lang. Ani record hamya wngkhano. Tai rok chinta bhabna khai bo bini logini borokno rang kwlangwi bo tei nini thani wngkha. Chini gram area o thangwi no bo duita bo hata khe accident wngwi bo. Boro to rao to. Bini kok kebo care khe. Care ba bini kok no care khe tongmo bo. Babai dada bai malainani hwnwi. Bini pran dani khe. Bini. Borok. একটা চাইতে গিয়ে দশটা চেয়ে বসো না, এতেই যাতে চরম হয়, তাই করো, সবগুলি পাবে। Bo line o thakur tamo khe. Abo le bidang. Abo ba bai, bai. Ekta rajyoni raja ekdino projarokno nukha thung. Je tini ani projarokno je jeta sanmani ang abono rinai. Projarokbo phaikha, phai mui rikha jotono phaikha, phaiyagwi tini dino kheno birat. Haikhe jotono mungsa mungsa sankha, kebo rang sano, kebo ri sano, kebo nok sano, obo hai khe je ja sanmani. Raja kerano phano bini phaiya jotono ribaikha. Tei last o gorib borok masa ungkologo bwchajak, bo kai sanya kho. Hingke bono hingke bo, bui to jotono janja sanwi manwi nogo thangbaikha. Nwng khai ta kuta phano sanya o. Nwng mungsa sandi. Hingke Maharaj, ang je sana muchungmani ang kibo kiri o labo lachi ang sanai yang tongkha. Hingke bini ang gana o agok thangwi. Hingke je nwng sana muchungmani ta kiri tap ta lachi. Sandi tamo sana nai nwng. Bui jotono sanbaikha. Nwng simi se sanya kho. Hingke he Maharaj, Ang nono se ani nogo twlangwi mai charwna muchungo, hinwi sakha. Hwnkhe bo emon gorib, bini nogo buini nok jesa tei khana nango, lama se kwrwi. Nok bo hamya, eksa, ek tala tei kono rokom sabra khe aro tongjago. Bini mung gorib bikari. Hwnkhe montri songo sakha, "Da, e Maharaj, bini nogo twi tangwi mai chainai. Bini aro thana lama se kwrwi, nok bo kwrwi, nwng dogo sikika, bini nono aro chaina hwnwi, tamokhe aro mai chainai." Hwnkhe raja sakha, "Da, thik ase, nok kwrwi khe nok rwdi bono, lama kwrwi khe lama swnam rwdi. Chwng jotono thanani moto khe bebosta khai rwdi, lama rok swnam rwdi, nok rok kotor kotor tang rwdi. Bo jono, jono bazar rok khai charwi mana moto khai bebosta khai bono rang rwdi." Hwnkhe raja order rikha. Abo hai kheno lama bo swnamkha, tini nok bo tang, rang bo rikha bono. Raja ni nimontron ri charwk mankhe raja ni, raja thaiching rok thangya. Raja logi onek borok tongo. Hwnkhe o birat nok bo mankha, nokhla bo mankha, lama bo mankha, rang bo mankha. Tamo bini mase mase bo je chanani, obo bo raja bono bebosta khai rikha. Yo, o golpo hoito tongo bono nukjago je o je sabuk bo tongmani. একটা চাইতে গিয়ে দশটা চেয়ে বসো না। একেরই যাতে চরম হয় তাই করো, সবগুলি পাবে। Borok sabuk obono sana nai. Sabuk je norok mungsa mungsa khe ta sandi. Mungsa mungsa khe thaya bo. Norok ano sandi. Bo ano sandi hintu saliya. Kintu oro kokni ortho khe bono kwlaio. Je norok mungsa sandi, emon jinis sandi, ano sandi no joto mannai. Obo kwlaio. Obo tini gani pore tei onno dada thangya. Aro kwlaio. Tei kaisa kok sanani jora chini baireno tabuk amsra. Chini kendro mondir tangwi tongmani. Obono tei joto borok bai borok bai uansugwi. Puila puila to jotono musurinai, bo musurinai hinwi twi to hobai ya. Kintu aswk bai to chini je budget, abono budget puro wngya kho hinwi swngo. Hingke aboni pore bo je mantwi khe tei waisa rilaina kwlaio. Hingke abono joto borok bai bono request khlaio, abono hai bagwi dani kokno jotono je ma khaijak khaiwi, chini mangno ba contact khaiwi, request khlaio. Tinini haphangni omono alochona. Joy Guru. Dara no belai belai hambai. Chwngno thakurni kok bo sai khwna rikha, babai dada songni kok sai khwna rikha. Ang bini hamari, bini nukhungni hamarini bagwi thakurni thani khulumung yapharjao. Haino hai chwngno tabuk isto prosongo khlai khwna rinani tongmani Monjib Debbarma, kisukhon age bini dabura thwimani bai bo ano nohoka, hingke ang tabuk obono ani purohit dada no koi horjao, tam khlainai Joy Guru dada. Ano de. Aw dada, o Monojit ni bini busuk thwimani bai bo ahok kata alochona khlai manliya. Acha. Hwnkhe Shraddheyo Nupur dano kisa sarwi naidi tangkai. Acha, thik ase dada. Nono khulumwi yapharo. Nupur da, Joy Guru, dada. Hello, dada. Joy Guru. Dada, tam khlainai o Monojit ni busu thwimani bai drop jakha. Hwnkhe te emni te sotsongi tongnai jekunu ekjon no sari mankhai chato line o tongkhai. Hwnkhe ang ani wngkha Bisu bai no koi horjao ta bo kisa alochona narwkna bagwi Thakurni, o Samuli Bazarni. Joy Guru Bisu. Joy Guru Bisu. Line o to tongnai la. Hello, Joy Guru. Oi, nwng Thakurni kisa isto prosno khlai di, Nupur da sao. Ang tabuk oko town o kisa phaijak ta. Town o phaijak bolte o chalaini bisi phaimani. Hwnkhe tini bo gondogol wngkha, gondogol gana no gari rohor rohor sokjak ta. Thik ase. Thik ase. Kisa thaini adesh palon khlai di. Joy Guru. Adesh palon ma khainai. Puila no maya gwnang Thakur, Jagat Janani Pujoniyo Boroma, Pujoniyo Sri Sri Borda, Pujoniyo Acharya Sri Sri Dada, Pujoniyo Baba Dada, Pujoniyo Govinda Dada, chorono, Ratul chorono, koti koti pranam janagwi jara satsongo rinai, rajak kormigon, Dik Debota, tai guru bai guru bon song, jotono khulumwi yapharo. Buluk hwnkhe kisa khoma khai ridi ta. Karon jehetu ang preparation bo naya kho, tini jesa kota gana o mela mat gana o tabang bachajak, gari guru hor hur sogwi ses lama koyekta dogan ang oro bachajak ta, bithi paina phaimani cheraini. Kuai chajak buku kuai hothat khe nwng sakang ta ba alochona ma khainai bwle. Tabuk to oi kok masa tabuk tamo sanai. Tabuk no wansa masa dukandar no ani kok rok khanaui bobo sao dada amnaki Anukul Dikitoni ke ho dada. To abono bobo ano sai tongo dada. Thakur 10 koti dikha naikha. Thakur tongphuru no sai kwlangkha. Ebong 10,000 bochor bor lila khela khainai o ha saka o. Ei je soitan, tini je hor sokka, gari sokka, ekjon ekjon borokni ki obostha, bokhorok rok phakilaiwi ses. Hwnkhe borok de kiriya. Aga bo bai no ang isto prosong khai tongo dogano, mane 2026 jora time tongo. 10,000 bo dikha phunuknai, tamo jong no keu saimiya dada hinui no bo bai salai tongkha ta. Hwnkhe no nwng ano kok samani ni kok no khna kha ta. Emni kunu mobile choljak no. Jai hok, tabok 3.5 koti dikha, bahai khe rinani, bahai khe agoknani, thakurni adesh palon khainani. Tarpor STBD jojon jojon. Jara jara mobile tongo ba khanaya rok, borokno nogo nogo posungnani. Phungo bachaui dui bela prarthana khainani, nam den khainani. Tai onek borok tongo. Dikha naui borokno apps o ang rohor share khai borok ei haibiya line o tam karono haibiya tam karono bo hachal wng thangkha. Kuno bujiya. Jara koi tongkha ba onek somoi ongkhaya phaiya. Borok nogo nogo thangwi chwng batama pusuknai. Chwng prostuti ma nanai. Hinkhe Sostini Potodari Acharya dada ekdin samani tongo. Je jara sostini nanai, pura poribar no bo bachi thangnai. Tobo kintu chengra kokya. Obo chengra kokya obo. Jara sostini naya kho, obossoi taratari sostini broto grohon khainani chesta khaidi. Jetai tam sanai. Onek somoi kok bo koroi thango, pogwi thango, muitu maya rok wng thango, adom adom sa. Jai hok, tai tam khaina, eko, tai sana ba. Hinkhe obo sawi no kumui, obo jotono no, Joy Guru do. Thik ase, Joy Guru. Joy Guru, belai belai hambai. O kisa somoini bisingo bo bini songsarni kajni bisingo no chwngno lamao tongtwino bo ades palon khlaiwi ekhonoi Thakurni mulloban, mulloban kok saka. Je bo jagao je wngkha o tongo, spot o tongo, o jagao je gondogolni bepar. Ei gondogol je chwng je Thakurno romya bekti rokno amotwi gondogol wngo. Thakurno jara romwi tongnai rok bo kuno dino amotwi gondogol khlai maya. Obono bujikha. Ebong bo onek mulloban saka tei bo chwngno o wngkha bepar twiwi je sostani bepar twiwi rogo dikhani bepar twiwi kaham kaham kok sai khwlang rikha. Ang belai belai nono rio ebong nini hamari, nini nukhungni hamari ni bagwi bo Thakur thani khulumung yapharjao. Joy Guru. Hingkai tabuk ani Purohit dada no ang koi horjao dada, isto prosongo to nini kwlai khe tabuk dada nwng isto prosongo khlai di dada. Joy Guru. Puilano maya gwnang Thakur ani Poroma Raja Jagat Janani Sri Sri Boroma, Porom Pujjo Padu Pitri Dev Sri Sri Bodda, Porom Pujjo Padu Sri Sri Acharya Dev Dada, Porom Pujjo Padu Sri Sri Babai Dada, Porom Pujoniyo Sri Sri Obin Dada, tai Thakurbari ni jotono no ani paiphlaiya khulumung tai Joy Guru yapharo. Ar tini o kwthar online satsongo o jara tini je poribar Thakurno buk nibedon khaikha, bongni poribarni jotono no Thakur hamkrai rwthun, Thakurni thani abo surio. Tai tini manjaknai oro panja manjak, poja manjak dada song, ani se okra chakra maphani soman, tai ani sak chalai jotono no ani kha kuphur, tai Joy Guru yapharo. Tini je sonchalon khainai sonchalok, bono bo ani kha kuphur yapharo, tai Joy Guru yapharo. Tini asole kisa chini yang online o borok kisa kom wngmani karon wngkha, tini chini Jirania ni Madhobpara o upojona, Madhobpara upojona kendro bo ekta o chini Pradip bai Guru bai ni bini bwsajwkni achaimani din hinwi aro borok satsongo aro bo bes prai no mane chini je West district ni sana thangkhe prai 90% aro tabuk engage ang nai naimani, aboni yang kisa borok bo kom wngkha. Jai hok, ang chini mane amari ma, amri no ma, oi prothom je buk nibedon je rwnai, amri nungna bole na jodi da. Thik tongo dada, au, au. Amri da kung bumung? Amri, amri, amri. Omori, omori, omori. Omori, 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 omori. Acha, omori. Ang kisa kok kaisa sana naio, omori mano kha rok ta twi di. Karon kaham, mane chaya rok no kisa ma salai bla. Kisa din age no chini Ritik dada, bo bo saka, ang bo agi bo saka, je o je prarthona khaiphuru, chini jodi thik thik ucharon jodi chaya hwnkhe, a prarthona khaimani nangya wngo. Hinwi Sroddheyo Ritik dada kisu din age bo, bo bini alochona o saka. Hwnkhe o ochai kom thengma bo haino ochaini montro jodi koro khai, abo nangya wngwi thango ta. Aswk montro kolokma o jodi thaisa jodi bul wngkhe, aswk kolokma sama jaga se abo, a thaisa bulni bagwi abo bebakno nangya wngwi thango. Acha, jai hok, ang abono tabuk sana naio je chini omri mano, je bo oi je Radha Swami hwnma jaga bo ontostro mang thepao ang khanai naima ta. Tabuk jemon, बाक जगा मेरा आदि का मिले सतगुरु आए राधार स्वामी, mane Radha Swami se asole. Hwnkhe protekta jekhane Radha Swami tongo, arono ontostro thepa thepao. Asole ontostro ta thepa di, abogino ang jotono no koyo je, mukhosto jodio man phano, tobo chwng maje moddhe Upasana boi nai naiwi chwng prarthana rok khaina nango. Hwnkhe chini o bul truti chwng saichung saichung no romwi mano ta eko. Kha tai di do Amrima. Joy Guru. Tuya dada, Joy Guru. Chwng to sara din no Thakurni doyani kok salaio. Abo jani jeswk onubhuti ni wngkha ba sawi mankha. Bini jeswk onubhuti wngkha ba sawi mankha. Abono no salai tonglaijao. Chwng cherai phuru golpo ma porikha, abo jotono sawi mano. Je kono ek gramo khorok bwrwi mokol nukya tongmani. Chwng jotono sai mano, hai phano ang tei kisa kisa sana naimani. Borok bongni parao mayung phaikha pho hwnwi bui ni khugo borok khnakha. Hwnkhe mayung bo bwtwi abono kisa nainani bagwi o mokol nukya rok, kana rok ta, borok bo naina muchungwi thanglaikha. Hwnkhe thangwi Maotsano saka, Maotsa borokno nugwi saka, "Norok mokol se nukya khe bahai mayungno nainai ba?" A kana rok sao, "Chwngno mayungno simi romri ridi," hwnwi. Aphuru borokno khoroksa khoroksa khe mayung romrikha. Khoroksa ma romkha mayungni bohokno, bo uansukha, "Ari mayung ba dewal hai se bla." Tei khoroksa mayungni yakung ma romkha, bo khe sao, "Mayung ba yakhung bodol eba tham post hai se bla." Tei khoroksa mayungni bwswndwi romkha, bo khe uansukha, "Ari mayung ba duri hai se bla." Tei khoroksa khe bua ma romkha phu. Bo bo saokha, "Mayung ba gajor eba molai hai se bwle." Abtwi hwnwi borok o khorok bwrwi nai thangbaiwi borok kok banglai tongkha. Bo bo bini kok phnangna naio, bo bo bini kok phnangna naio, bo bo bini kok phnangna naio. Mane kok banglai tongkha, jani ja je ma tangma ba. Hai khe khai khorok bwrwini kebni kok borok mane gosi laiya, mayung omo twi se, bo bo hwno mayung omo twi se hwnwi. Thik borok abo hai walai tongma somoio borok khoroksa khnaui thangwi saka, "Norok je samani nokni kok abo jotonino thik tongo. Hwnkhe mayung to kotorno, mayungni sago jotono tongo. Thik abo haino Thakurni samung jeswk tangwi mankha eba bono onubhub khai mankha, abono no chwng janja onubhuti twi ma salaijao." O sara Bhadra mas Thakur achaimani mas, bono twiwi chwng online o sara din no bini kok salai, salaio, khnalaio, tongthoklai tonglaio. Hwnkhe bini ya, jokhon bini mas, achaimani mas thangya koba, ang bini achaimani no kisa mane sanani bagwi chaitok tongo. Bono sabo o hayungo tubukha. Phaidi, abo bo kisa je sai manma swk chalai nailaiyano. Ei, romdi kunu montri ba borok kotor jokhon kunu elaka o phainani hwnkhe, phainani swkang bwswk khe o jaga no sajuklai, mane montri rok, bishesh khe kendro montri rok phaina hwnkhe to teibo abo sangatik obostha, lama je loksak, buphang rok tongkhe buphang no rong tong rok phul laio, tarpore bo moncho phai bo boktita rok phainai, a moncho no bwswk khe naithok khe khailaio. Abo hai khe borok prai khaite khaite no borok abo mas kaisa ni swkang no borok abo hai khe panjilaio. Hwnkhe thik abo haino plane bikhlaina jaga no jebabe sorkar kaham naithok khlaio, jate plane ni kunu osubida wngya twi bikhlai phuru ba bersa phuru. Abo haino Thakur phaiya sini swkang no Thakur ni ei je bij montro hayungo pirjagwi tongkha. Plane bikhlaina bagwi jaga kwbang nango, tai abono upojukto khlaina bagwi onek somoibo nango. Abo haino Thakur achaina swkang Thakurni dos purush rokni itihas chini Thakurni boktorok abo dara sai manai kaham khe borok swi bo kwlangkha. Thakurni oi je nam abono sabo rokha khlai tonikha, abo wngkha Agra o Doyal Bagni, Agrani Doyal Bagni Radha Swami Mondir hwnwi khungsa mani mondir khungsa tongmani, aroni Huzur Maharaj. Huzur Maharaj ni pore Sarkar Saheb hwnwi bokto borok. Jephuru Thakur achaikha hwnwi bo saimankha, aphuru Sarkar Saheb bo tamo saka, "नाम का आदमी आ गया, मेरा काम हो गया। नाम का आदमी आ गया, मेरा काम हो गया।" Thakur phainani bobotwi jaga snamjakha, Thakurni tin char purushni golpo ba bini kothomarokno chwng kom bes jotono sawi mano. Abono kisisa saphirwano. Ang abo agi bo waisa saka, Kripamoyi Devi Thakurni mato ba ma kotor. Thakurni nana wngkha Krishna Sundori. Thakurni buma wngkha Mata Monmohini Devi. Thakurni busu eba thagu Ramendra Narayan Chowdhury. Ramendra Narayan Bangla, Ingraji, Sanskrit tai Parsi kok bujio ebong sawi bo mano bo. Bo nije bo muihan abo hai chaya, bwsarokno bo bo charwya. Hwnkhe se o Thakurni mato eba ama kotor mato cheraini simi Hori bokto. Bo jak joggo mungsa siya, suja sorol borok jak, mane tamo hwnba kosong borok jak. Bukhugo jop bini Horibol, Horibol. Abo simino bini bukhugo jop. Bini kami tongmani wngkha Pabna jelani Himayatpuro. Bini bwsai sorgiyo Komola Kanto Bakshi. Kripamoyi randi phano bini kanna chanani biyal kwrwi. A phasing bui bono belaino borom rio. Horinam bini bukhukni kakya. Bini kami rogo to abo mane chajaknai bo tongo, chajakya bo tongo. Bono chajaknai bo borok kwbangma tongo, bono chajakya wngnai bo kwbangma tongo. Tamo abo bo khali Hori, Hori. Kok sakano bini abo Hori, Hori mang hwnwi abo hai khe bono bengai lainai bo tongo, bengai laio tai ko. Salsa kamini bwrwirok kok chaplaikha je bono porikha khlainani. Bini Horinamni bwswk phan tong. Borok gatio eba kuao, kua khungsanino twi nwnglaio. A jorani kua wngkha, chwng Indro kua rok bo hwno, khub kuthuk kwma khuro. Aphuru dori kolok bai khe balti khaui eba gola phano khaui twi ma khoklaio. Kamini o je porikha khainai hwnairok, borok je Kripamoyi twi khokna thangya sinino, borok dati dati thangwi dori bai balti hui tonikha. Kripamoyi gati thangwi nukha kamini bwrwirok chosok chachak achuklaijak. Kripamoyi borokno abo hai nugwi swngo, "Tamo nirok achuklai tong?" Borok sao aphuru khe, "A gatini balti bai dori sabojani twlang thangkha, chwng twi ma khoklai wngwi tongkha." Kripamoyi bo aphuru khe hinkha, "Hai, hwnkhe bahai khe tabuk twi khoklaina swlwi?" Hai hwnwi sakha hwnkhe, a bwrwirokni bisingo khoroksa sao, "Nwng ba tamo uanano tong? Nini ba Hori tong bla? Hori nono chubawano." Kubuino kosongjwk Kripamoyi ma bo kua gana thalik phangsa tongmani, a thalikni bokong pongsa soklaiwi bini gola bokotogo khaui Hori Hori hwnwi kua bisingo golano dason rohoro, tai twi kupulung gola tisaui khebwi nogo nok phaising thangkha, Hori Hori hwnwi thang paikha bo. A bwrwirok uansukha, thalik bokong kwrakni bagwino bo twi khogwi mankhana hwnwi. Borok bo khoroksa thalik bokong golao khasiui kuao dasonkha bongni o golano, phiya bokong choui pulupsa gola kuao kwlwgwi thangkha. O bwrwi dolni bisingono kwbangmano, kwbangma uansugo je a kubuino, mane Horini, mane soidomno bwla Hori hwnwi. Baksa khe hwno du, abo kono rokom a somoi choyani somoi wngkhana ta hwnwi a thalik bokong abogino bo tisai mankha. Abo tei sanai bo tongo. Hwnkhe jara je mane puito chanairok borok khe ulo dikha nakha, mane Horini dikha bo borok naharkha. Mata Monmohini jemon Ishwar biswasi, bupha Shiv Chandra ni boisisto o bo chwng saui mano, bo khoroksa bichikhon bekti, maya gwnang, khomasil, buino upokar khainai, tai o jorani borom gwnang contractor, tei Ishwar. Ebikhe Kashyap gotroni, Sandilo gotro khe Uchcho Brahmon, Kashyap gotro khe Nichu Brahmon. Abo kheno Thakur sao, kailai phuru ucho bongso tai nicho bongso naiwi kainani. Somo bornoni borok bai kailainani. Thakur o jugo bo bini mane juddhoni phano hinwi mano ostro tubukha bo, tamno tubukha hwnmale prem. Prem ostro simi se bo tubui phaio. Ang thaisa chikonsa kothoma saui pairi risino. Pabna o tongphuru Thakurni bondhu ba yarta bayap khoroknwi tongmani. Borok mane emon khe twi tai hwnwi bumung nunglai, bumung khulai nunglai. Aboswk khe borok mane bayap khe kwthalai tongmani. Borok Thakur phaimani, mane Pabnani Deogoro jokhon yakarwi thangkha, bisa bisiktam ni pore Thakurni khobor naharna bagwi Deogoro borok phaikha. Borok phaiwi nukha, je jagao thango arono Thakurni bigroho eba photo tai mondir kotor kotor tisajak. Borok abo nugwi salaio, Onukul Pabnani phaiphuru mungsa tubuya, nengta se phaimani, bahai khe aswk mondir rok khlai mankha, boroni rang mankha, borok bumung khuino nunglaio agibo. Onukulno thangwi ma swngnai, boroni rang bai aswk mondir tisakha, abo hwnwi salaiwi borok Thakurni aro sogwi kha. Thakurni aro sogwi khe borok nukha, nugwi tabo mwlang chakha. Oma, kotor kotor gyani guni bororok Thakurno kiting lai se achuk laijak. Borok buini ekkebare uklugo, mane Thakur borokno jate nuhurya abo hai buini koton koton khe achuk laikha. Tamo salai abo khwnanani bagwi. Thakur to ontorjami, borok tomok chakha teibo Thakur borokno bahai khe nuhurkha hwnwi. Thakur borokno nuhurwi ringwi bwskango achuk rikha. Tei borokni thunani chanani bebostha khlai rikha. Thakur obosor jorao borok bai malaina thangkha. Aphuru o khoroknwi borok Thakurno swngo, "কিরে অনুকূল, কি ব্যাপার? তুমি আসার সময় ন্যাংটা এসেছো, কিচ্ছু আনোনি, কি করে এত সব করলি?" Aphuru Thakur tamo sakha, Thakur aphuru sao, "জানিস, আমি মানুষ আয় করি, আর প্রেম ব্যয় করি। জানিস, আমি মানুষ আয় করি, আর প্রেম ব্যয় করি। Jai hok, tini jora to kwbangma thang tongkha. Haino hai tini o kwthar online satsongo manjaknai jotono no paiphlaiya hamari tai Joy Guru yaphari ani kok thaisa thaini samano oro no mwthakha. Jotono no Joy Guru. Joy Guru, dara no belai belai hambai. Jono Thakurni stop prosongo rok kaham kaham khwnarima bagwi. Hwnkhe ang nini hamari, nini nukhung hamari ni bagwi Thakur thani khulumung yapharjao. Hwnkhe dada, nwng jodi ades khlaikha hwnkhe Nupur dano thaya thaini kok sanani bagwi ang koi horjao ta. Obossoi no, ang to thaising no sai paikha. Nupur da jodi obsor hwnkhe bono kisa saradi nai. Dada, Joy Guru Nupur da. Na, purungko purohit sai khibaikha, tak te saliya dada. Acha dada, thik ache. Ang haino thaising bono nono sai paimani. Acha, jai hok. Tabuk khe Joy Radha rwchabwi pairinani phaising thangsidi ta. Acha dada, thik ache. Ang nini ades palon khlaiwi tabuk Joy Radhe kirton khlai khwnarina bagwi Suchil da no ang koi horjao. Suchil da, Joy Guru. Joy Guru. Mobile, mobile kaini wng tongkha, ano. Kaisa mobile khori di. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Mobile kaisa sori di. Sori rikha. Joy Guru. Joy Guru jotono no. Joy Radhe Radhe Krishna Krishna Gobindo Gobindo Bolo Re. Joy Radhe Radhe Krishna Krishna Gobindo Gobindo Bolo Re. Radhe Gobindo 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 বলে সদা ডাকো রে। জয় রাধে রাধে কৃষ্ণ কৃষ্ণ গোবিন্দ গোবিন্দ বল রে। সারো রে মন কপট চাতুরী বদন বল হরি হরি। হরি নাম পরম ব্রহ্ম জীবের মূল ধর্ম অধর্ম কুকর্ম সারো রে। জয় রাধে রাধে কৃষ্ণ কৃষ্ণ গোবিন্দ গোবিন্দ বল রে। সারো রে মন ভবের আশা অজপা নামে করো রে। রাধে গোবিন্দ নামকে বদন লয়ে নয়ন নীরে সদা ভাসো রে। জয় রাধে রাধে কৃষ্ণ কৃষ্ণ গোবিন্দ গোবিন্দ বল রে। রাধে গোবিন্দ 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 বলে সদা ডাকো রে। জয় রাধে রাধে কৃষ্ণ কৃষ্ণ গোবিন্দ গোবিন্দ বল রে। সারো রে মন কপট চাতুরী বদনে বল হরি হরি। হরি বল হরি বল হরি বল হরি বল। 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 হরি নাম পরম ব্রহ্ম জীবের মূল ধর্ম অধর্ম কুকর্ম সারো রে। জয় রাধে রাধে কৃষ্ণ কৃষ্ণ গোবিন্দ গোবিন্দ বল রে। সারো রে মন ভবের আশা অজপা নামে করো রে। রাধা বল রাধা বল রাধা বল রাধা বল। রাধা বল রাধা। Radha bol, Radha bol, Radha bol, Radha bol, Radha bol. Radhe Gobindo namti bodan loye, noyon nile sada basore. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Gobindo Gobindo bolo re. Radhe Gobindo Gobindo, Gobindo Gobindo, Gobindo bole sada dako re. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Gobindo Gobindo bolo re. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Gobindo Gobindo bolo re. Joy Guru dara paikha. Chwngno Joy Radhe Kirtan khwnarimani nini nukhungni hamari, nongni nukhungni hamarini bagwi ang Thakurni thani khulumung yapharjao. Hwnkhe chwng tabuk prai ses pothe thang tongo, tei khwnani satsongo awaimung khlaina bagwi ang Khowai district ni Shailendra no twi horjao Joy Guru awai khlaina bagwi. Joy Guru. Hello. Shailendra to tong line no? Joy Guru, Joy Guru tongo. Awai di. Joy Guru. Tini je West ni je online satsang mani belai belai khe hamkha, khnathok kha, tai tini jotono manjagwi anando bo khelaikha, tai tini hai kheno khna je Khowai district o satsang wngnai, tai jotono tini hai kheno khna o tini ni jora o no manjana bagwi ang Khowai ni wngwi jotono khabai khukbai kobokjago. Joy Guru. Belai belai hambai Shailendra no, bo khwnani satsongo awaimani bagwi, ang bini hamarini bagwi, bini nukhung hamari bagwi Thakur thani khulumjao. Hwnkhe chwng tabuk awaimung paikha, chwng doni rilainai, Purushottom doni, doni rimani pore, doni rimani pore chwng Thakur khulumlainai. Hwnkhe kisa naisingwi Purohit ghosona khlaikha, hwnkhe aboni pore chwng Joy Guru bini bai. Hwnkhe tini chini Purushottom doni rina tongmani chini Billoda, bo bishes osusto karonoi jano phaka, bo rimaliya karonoi, tabuk chwngno ani bwsa Swarup Debbarma Purushottom doni rinai. Joy Guru. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্র জি কি জয়। পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্র জি কি জয়। পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্র জি কি জয়। পরমারাধ্য জগজ্জননী শ্রী শ্রী পরমা কি জয়। পরমারাধ্য জগজ্জননী শ্রী শ্রী পরমা কি জয়। পরমারাধ্য জগজ্জননী শ্রী শ্রী পরমা কি জয়। পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী পরদা কি জয়। পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী পরদা কি জয়। পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী পরদা কি জয়। পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী আচার্যদেব দাদা কি জয়। পূজ্যপাদ আচার্যদেব শ্রী শ্রী দাদা কি জয়। পূজ্যপাদ আচার্যদেব শ্রী শ্রী দাদা কি জয়। পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী বাবাই দাদা কি জয়। পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী বাবাই দাদা কি জয়। পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী বাবাই দাদা কি জয়। পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী অবিন দাদা কি জয়। পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী অবিন দাদা কি জয়। পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী অবিন দাদা কি জয়। সৎসঙ্গ কি জয়। সৎনাম কি জয়। আর্য কৃষ্টি কি জয়। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে আর্য পিতৃম। বন্দে আর্য পিতৃম। বন্দে মাতৃবর্গং। বন্দে মাতৃবর্গং। বন্দে অহং কৃষ্টি দৈবতং। বন্দে অহং কৃষ্টি দৈবতং। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। পরম দয়াল পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্র জি কি জয়। শ্রী শ্রী ঠাকুরের 134তম ভাদ্র মাস কি জয়। Joy Guru, chwng tabuk Thakur khulum lainai, Thakur khulumwi kisa bwthak lainai. Joy Guru. Joy Guru, hwnkhe ang tini satsongo ni purohit no koi hordao, tini ni satsongo mwthak rina bagwi. Joy Guru dada. Joy Guru jotono no, tini o kwthar online satsongo je manjaknai jotono no Thakur kaham kwrwng khe tonjathun, Thakurni thani a prarthana khaiwi tinini o kwthar online satsongo no tinini bagwi orono mwthagwi rwkha. Joy Guru. Joy Guru dada. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru dada. Joy Guru. Agartala ni ang Joy Guru. Joy Guru. Jotono Joy Guru. Jotono Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru, jotono no. Joy Guru, Bhai Joy Guru. Jotono Joy Guru. Sushilda, Joy Guru. Jotono Joy Guru. Joy Guru. Monoranjan da, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Jotono Joy Guru. Jotono Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru. Agartala ni dalo Joy Guru. Ami Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru, nana dabra Joy Guru. Joy Guru. Nana dabra puklai. Joy Guru, Selen, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Double nana, double dabra, Joy Guru. Selen babu, Joy Guru. Joy Guru, satsongini, Joy Guru, Ratan da. Joy Guru, Ratan da, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Jirania se phai tongmani bo, Jirania ni bagwi sogwi kha, arao. Phai tongmani bo, Jirania ni bagwi sogwi kha, arao. Joy Guru, Joy. Joy Guru, Joy. Bai Donggi, Joy Guru. Donggi, Joy Guru. Joy Guru bai. Joy Guru. O Naima, Joy Guru. Naima le. Joy Guru.